Nhâm xong chuyện điệp xua lục dư dính. Bà xong ở quân, đây lục bà là chục chăm bạc, bà bây dục thiên á. Chị đồng bốn khi nhâm xong trên lục miền bà sát thà, ta trông nhẹ nóm phía rồi bỏ sở lạc khai bà bì hiến á, bằng cách lăng nơi bê nà bà. Mà trông nhẹ nóm phía rồi bỏ sở lạc khai bà bì hiến á, cứ thà bằng cách nơi chân nằm bì bọn lọc bầy. Ta miền tu nịt đi phía đặc cách phư ở bây khắc. បាទក្រុមអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តព្រះវិហារនឹងភារកិច្ចណាតួនាទីសំខាន់នឹងគឺថាជាអ្នកលើកកម្ពស់មុខមាត់របស់ខេត្តក្នុងនាមរដ្ឋបាលខេត្តគណៈអភិបាលខេត្តក្រុងប្រសាខេត្តពិសេសគឺយើងបដោតទៅលើការអភិវឌ្ឍរបស់ខេត្តដើម្បីយើងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយជូនដល់សាធារណជនបាទឲ្យគាត់យល់បានថាខេត្តព្រះវិហារបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែមានការអភិវឌ្ឍឥតឈប់ឈរទៅមុខនេះ ក្រៅពីបង្ហាញអំពីការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងខេត្តព្រះវិហារដែលជាខេត្តជាប់ព្រំដែនជាមួយនឹងប្រទេសថៃហើយក៏មានប្រាសាទព្រះវិហារដែលជាសម្បត្តិបេតិកភណ្ឌពិភពលោកផងលោកជូជិនតើអំពីទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកសារព័ត៌មានវិញក្នុងនាមលោកជាក្រុមអ្នកនាំពាក្យមួយរូបហើយទទួលបន្ទុកខាងទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកសារព័ត៌មាននឹងតើបានធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះ ចាប់ពីឆ្នាំ2013ដែលបង្កើតក្រុមអ្នកនាំពាក្យនឹងបាទយើងបានជួបគ្នាបាទមិនបានញឹកញាប់ទេយើងបានជួបប្រជុំគ្នាហើយយើងដើម្បីឲ្យស្គាល់គ្នាណាទីមួយស្គាល់គ្នាថាអ្នកនេះកសែតនៅខាងណាស្អីខាងណាឲ្យយើងស្គាល់គ្នាដើម្បីយើងងាយស្រួលទំនាក់ទំនងបាទហើយយើងជួបតាមរយៈយើងប្រជុំណា បាទហើយបន្តបន្តមកយើងជួបតាមរយៈមានពិធីអីមួយៗគឺថាអ្នកសារព័ត៌មានចាស់នឹងជួយមកហើយជួបគ្នាយើងទំនាក់ទំនងគ្នាតាមហ្នឹងបាទ នៅ ខេត្តព្រះវិហារតើមានក្រុមអ្នកកសែតអ្នកសារព័ត៌មាននឹងមកពីខាងណាខ្លះបាទ សម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានគឺថាកសែតទៅធំៗហើយប្រចាំជាអចិន្ត្រៃយ៍នឹងក៏មានដែរហើយជា 3-4 កសែតទេបាទដូចជាមានរស្មីកម្ពុជាបាទកម្ពុជាថ្មីកោះសន្តិភាព ใจเห็นเนี่ยผมปีมกราให้กล่าวไปนั้นคือถ้าเชื่อกระแสจะหลับบาดจะหลับนั่นคือกดจบตามมาดาวไข่ดองมาการนั้นก็ล้างมือเป็นมาบาดมาบาดเอาคนบาดตู้ตัวเองตู้ตัวยังมีจานป๋อบาดมีดังเปียซีเทอันบาดมีดังเปียอัปสาราใบย้อนโตโตคอโตโตคอปอลิบุนนะบาดไทยตู้ตัวของตัวปอลิบรัมวิทยุยังมีวิทยุไอกิจุนปีบาดตีมวยคือวิทยุเรตินีรุ่งปิ้งบอกประจำนอสแอม ปีปีคือวิทยุตุลตัวบายวันบายวันนั่นคือถ้าไปจำเราจะแอมด้วยเนี่ยติดตั้งเกี่ยวกับเนี่ยการงี้ระยะเป็นมูลชนำขนมเนียมที่กรมเนี่ยนอมเปียในสลากไข่จาวิเคียตาจูบการลุ่มบ้าไว้คละจมปูกาตุเนตุนงปอดอปอนเมียนตุนอปิจิปรอดก็โดยเชี่ยจมุ่ยนั่งเนี่ยซาปอนเมียนนั่งบ้าบ่งใหญ่เพียงมีส่วนนะคือสำคัญเรื่องอัญญาโทรัฐบาลไข่นั่นคือกฎเมียนกา ความตรอกรมในหนองเพียนะบาดไทยคนไทยยังชูการลำบากทีมวยอ่ะทีมวยอาศัยโดยแขกยังเห็นนั่นคือเจี๊ยบรอดในเนื้อลำบานได้ใจยาลำบากจำนวนนั่นคือก่อนชูลำบากเพลย์ปัญหาสำคัญอันปีปัญหาเพลย์จังเกิดบัญชีปิดประกวนตูรุตัวโดยก็ถ้าประกวนอีเมลเฟซบุ๊กไอ้จะดาวมูทานเชิงชูการลำบากบาดวิ่งเงินทางตีรวมขายได้นะตอนเดียวไปได้ยังสอบสายก็ลองเมาตัวใบเธอไปยืดตัวน้อย បារញ្ញាធរស្រុកគាត់ប្រជុំសពស្ដាយទៅឃុំហើយឃុំគាត់ផ្សព្វផ្សាយទៅដល់ជាពលរដ្ឋតាមការបិទក្តារព័ត៌មានឬក៏គាត់ជាអង្គប្រជុំគាត់ដល់វាអត់ត្រូវបានលឿនបានគាត់រៀងយឺតតែដល់ព័ត៌មានណាចុះជាមួយអ្នកកសែតវិញតើក្រុមការងារអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តព្រះវិហារនឹងមានទំនាក់ទំនងល្អហើយផ្ដល់ព័ត៌មានដល់ក្រុមអ្នកកសែតដែលលោកបានមានប្រសាសន៍ពីដើមមានកសែតធំៗប្រចាំថ្ងៃទូរទស្សន៍ហើយនឹងវិទ្យុនឹងបានតាន
này cả đang là một tí sức khỏe bị bảo một tí bánh hà chỉ ngư rịa rụ hệ rịa đá chứng mới nha quạt ở bàn xuôi dưới cho các quạt trong tư thạp bản và có xuôi tư thạp bản còn thế không nên dùng dùng dưới nhận nông phía tay để tìm tục thạ ca chứng mới thạp bản nó nằm bây dụng quạt miền máu tìm xâm hết nhẹ xa vào miền xây nhẹ để quạt màn nó quạt xuôi tạm dạy dưới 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 dưới
ពេលគេមិនជួបអីហ្នឹងអនុគាត់មកបញ្ជាក់យើងតើមូលហេតុអ្វីដែលអ្នកសាព័ត៌មានហ្នឹងមិនបានទំនាក់ទំនងទៅក្រុមអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តព្រះវិហារដើម្បីសួរបញ្ជាក់ពីបញ្ហាអ្វីមួយហើយឈ្មោះត្រង់ទៅស្ថាប័នទទួលមិនទុកទទួលខុសត្រូវមកផ្ទាល់មកពីក្រុមអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តព្រះវិហារហ្នឹងមិនបានផ្សព្វផ្សាយអំពីការបង្កើតក្រុមអ្នកនាំពាក្យហ្នឹងទៅដល់ក្រុមអ្នកកសែតឬមួយក៏អ្នកកសែតហ្នឹងមិនម
khát việc học thì nơi có xuống mùi mùi xuống mùi cái đắp cao nhất là có xuống mùi để làm ra cuộc nhằm được khát việc chiếc của hút bị xài bạn những thế chẳng mời khá nhưng tôi tùa của mình toàn bằng bình lĩnh nhưng chẳng riêng quát thả cõi về dân tôi bàn bình linh của mình nhưng nó chung gọi chỉ cõi chẳng ở đây là quan trọng đồng luôn việc đôi chỉ thả vì dự ở quan tính á chẳng chúng ta quan bộ tài dân trong cho xu hộ mình thì sớm bay đang đá quan xu một hồi của quan miền tây nẹt tân hồng hồi thì hả chẳng cả này nó gọi anh chẳng này mình men thả mau bị hai thời dân mình lời chung quan được cái này con bê ra của mình vì dự toàn thời dân của mùa toàn bình linh nhưng mà hiện trời nơi bây sập ngay nữa tao po miền quay đại cả đại có cục rồi mới có cả miền tây nhà hà chào nơi khai trở về hiền không bà bạn chị bạn này bạn gì thì po đồng miền là về đến cả đại cục còn được kẹt còn là tây nhà hà đầy thi và thầy thay thay cái này cứ về cuộc thoại mà chiến á và nó là như bạn sợ thoại hay nó người ta rồi tập ba khai nó bấm mô đồng chuỗi đặt sai gì của nó năng ai mà cầm tì tua sự vật thực hiện gì đó càng nghĩa giờ về nó tây hà cần nơi mua một than nó vừa đam tranh vì đầy thi địch tuổi đề còn tại nhà thô của bạn cho đọc chia và to và tuột khi ông sông vân màu sắc khai sơn la gặp về pi ngày nơi ngày đọc bổng bay nơi ngày đọc bổng buồn khai sài hà đi nơi sân thác khi sang về không đi sân không phin đại lục bàn trên mà châu luôn đi vĩnh sắc khai sơn la nữa vừa láng con bờ thiên bờ thà tà thời vừa đồn đất đầm bay ăn vọt càng nghĩa bạc cọp đòi bờ sét phết kia nẹt mỏng pi không niêm lô kia sa mạc chân rụp không chừng nào cầm nẹt mỏng pi sa khai bèo bị kia tà thời vừa đồn đất đầm bay ăn vọt càng nghĩa bạc cọp đòi bờ sét phết kia nẹt mỏng pi xem ra vào khi bắt giờ này cứ thả khi mình trồng dây tu tiền và tỉ tế các khám trồng dây nhà tập khai các nhóm mà còn tập khai nó của mình chỉ khó mình đào khai mà chỉ nuôi nó để riêng trong vừa ao miền và sự tập thiết nhà nông nghiệp này thì muối cầm là nhóm tiệt từ bằng cao từ mặt tập thiết mà cao từ mặt tập thiết nông ca vô đăng nông ca đắt này toàn miền mà thì tỉ tiết từ tại co sang mình đan nhà mẹ tập nông ở bản lò chỉ mùi năng nhẹ xa còn miền là miền tầng ở thì bây thiết đây là sầm khăn cứ trâu tầng miền ca quan tro bình thường hơn tí và tập bảo khải mà và tập bảo khải nó dòng chảy được quan tro tầng ca lực tự chất tiền ông phải chung tôi thôi mà để kẹt toàn là càng như sầm khăn khăn bảo khải trâu thế ói trong cái nòng biển nó có thà bàn trồ chung chỉ mùi đồng mấy quạt đập đằng dân tây hà có đào chìm đáy ngay sau tầng nhẹ tầng nóng chỉ mùi nhẹ xa còn miền và anh đi con là thà chiết chim hiền bông cái lưu sầm khăn đấy cái của nông sĩ chính trị được chiết sầm phe cái anh nông chiết bánh hà của tổ sáu mươi đó thì mỗi năm trong thà sầm mặt tập hiếp thì tí có sao mà bàn mặt đáy nhẹ tầm nó hay thì bấy ông miên cá còn số tí nhà thổ thì mê cao ấy dòng gì đấy chứ bà con thà bán mê cao nông ca bằng ca cầm nhẹ nón pịa ta đo ăn thạp rồi giáo ở với khác đo ở nhà thổ chiếm xe cứ nơi khai trại bị hiền tại mà đón bà thì muối cứ dùng thôi ai còn miền nó bàn lươn chỉ muốn thì rồi dùng miền cầm muối cứ tha thừa ca nghe nó sầm rập tập chun vào miền nó cô ca ấy xin xin là thằng khăn khăn cứ chun lo chỉ vừa rồi bàn bàn này thà chọn vậy thà dùng miền là thằng này muối từ tuổi về về miền tạm bây giờ thằng tập còn miền là vậy vậy nó về chập lươn chập đằng đó bây giờ vừa rồi và bật thiệp nông môn về là một toàn bậc cao về ấp miền nè nòng pi ở miền nẹt được cho khó trớ anh em qua miền đi về tạm tạm nào những sự học tới vào miền nẹt nòng pi cứ chỉ ăn thạp rồi giàu từ vinh tế sầm lập sự thà bàn muối chỉ biết cứ khai bảo vệ hiền tạm lòng à và khai bảo vệ tạm lòng mà những thứ ở bụng ngọt khai bảo vệ hiền nó cứ tha lịch sử lãng kỳ qua cái đắng mình tâm thân hạ chiết thế anh em qua tha thân hạ chiết quạt đắng vào mình bên đắng hay quạt sai thì cướp khai còn lược tới đắng xa kia nã đo toàn thân hạ chiết hay nẹt là cái qua khai bảo vệ tạm bây giờ toàn miền đắng có vấn đề ở đôi lục bàn chiếp thà nhẹ non bịa mà chừng luôn để đi ra tháp thì ba bàn sầm rách bằng cao chặt tăng vì năm vì còn đọc bài cục cơ xuông
nâng rõ tà ba xa lạc khai nâng rít thân ni tu trang bật tích nâng cứ trai ao miên krom nẹ nôm bia. Phần tay một tuần lần bên ní nẹ nôm bia đài xa cam đài đo bò miên nẹ cả sai ai tùm nẹ tùm nôn ba nâng cứ nâu miên tích tui nâng lòi. Rít rõ tà hạp bí ba bàn tay tăng tay chia nẹ nôm bia phần tay mần miên bia nôm nâng lục tiêu tha một kì mù hai đồ bây ba. Mù hai đồ bây miên chán bần này xem lực là mù hai tập bì đấy. Thì mỗi ta được tuộc khóc tớ rồi bỏ nhẹ nóng biệt tuộc. Mà ta tí tí về chia rồi bằng mùi à, sẽ đòi thần à nục cọng. Thì ta nhẹ nóng biệt nâng là cầm bật ở hiện tiệp tế. Hay xem nhạc bật thiên thật bàn được cuộc tế. Vì đôi chia thần à nục cọng mới chia rồi bằng. Và đôi chia rồi bằng sự ai cả cái đạp bộ thằng hiện nâng vừa ọt tớ bán á. Cô bình thái lúc chia bọt bì sao cửa lo màu nâng thà nhẹ nóng biệt. Vì dưới ở với bạn, ai bỏ xa ở với bạn tới căn cổng nạng khả sai, rồi mùi gọp sọc sai tới căn bởi chìa bỏ rõ xa thiên nạ chôn nâng, có tòa tại miền ca anh ý nhạt dồn prôm chlông dụ bò bì áp bì bạc hẹt, rồi mùi gọ ai đom áp bì bà rôn hẹt để tổ tù mình tốt chìa bật thiên cổng nạng nông biết nâng đài bạc. Vì miền ca anh ấy trâu tại chlông, ca anh ấy sẽ hát chlông thề, đủ chìa ca nghe áp bì vọt trong trong chìa ca áp bì vọt á, áp bì vọt xinh xinh. อันนั้นយើងអាចដែលយើងក្តាប់បានយើងអាចនិយាយត្រង់ទៅជាមួយអ្នកសាព័ត៌មានមកខ្ញុំសបផ្សាយបានប៉ុន្តែការងារដែលពាក់ព័ន្ធដូចជាគ្រោះមន្តរាយណាអានឹងគឺយើងចង់ក្រងជាសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានមួយឬក៏ថាជាលិខិតជូនដំណឹងប្រកាសអាសន្នណាត្រូវឆ្លងបាទត្រូវឆ្លងប្រធានក្រុមនាំពាក្យនឹងហើយបានលោកឲ្យចេញប្រកាសព័ត៌មានបានយើងចេញបាន hay rừng ấy tiếng chuyện đẹp quán nâng kết tí dụ bọc khai đôi thay dừng thức cao vãi bọ bánh hai muối có chờ lòng này dừng ọt miền xếp thì trong xoay ít xoay bà thầy bảo vệ nó không gặp khắn cả nghĩa nó cứ bùm ra ơi cồng bực xa cả nạ được bảo khai nơi khai trạp hiến nâng miền chìa website đâm bây đo bò miền đáy rồi môi Facebook ấy đại kỳ ọt toàn miền thế kỳ hạ thầm quán á và nơi miền là thầm tầm bản đài Facebook tại bản đài Facebook nó ọt toàn bản phát cáo chìa mục khai chung ấy chứ miền chìa bộ cổ và khi nhóm miền mùi tới hay mình đã tiện miền mùi đã tiện miền mùi tới bà bảo chìa bộ cổ lê còn tại khai mục đây chứ miền tự đào nâng phát cáo chìa kỳ hạ thầm quán và đài nâng phát cáo chìa bản đài Facebook mùi យើងពង្រៀបចំធនធានមនុស្សព័ត៌នឹងតាណាធ្វើឲ្យវាត្រូវបច្ចុប្បន្នភាពព័ត៌មាននឹងគឺថាប្រចាំថ្ងៃមិនអញ្ចឹងវាបាត់ជាប្រយោជន៍ទៀតប្រកាសចោលចប់តែយើងគិតគួរបាត់លម្អិតមុនណាមនុស្សធ្វើណាខ្ញុំសូមអរគុណលោកយូយិនអនុប្រធានមន្ត្រីព័ត៌មានខេត្តព្រះវិហារទទួលបន្ទុកទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកសារព័ត៌មានហើយលោកក៏ជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមអ្នកនាំពាក្យសាលាខេត្តព្រះវិហារដែលមានសមាជិកបីរូបខ្ញុំសូមអរគុណល